A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, Kaj przeciepnie Ericha Fire, co Lęcki tra na strychu i jak bardzo Muter tyjo, czyli kocho swojego synka. Zapraszam. Siemago, tutaj Erich i dzisiaj musimy przejść liga, żeby dostać od Elma, który da nam bilet na łajba, co się kolebie. Kuknijmy przedtem jeszcze jakie mamy Pokemony. I teraz tak. Tej kamola mamy na 52. Umie ciepać kamolem, rolować się, ciepać więcej kamolami i szkody górnicze. Najbardziej myślał o tym ostatnim ataku, co się przyda. Forfiter jak zwykle ma gryzienie, cięcie i ostatni atak to weźmie cię do aquaparku na górach. Mamy świnioka, który ma atak łeboszczewik, obcie może uspać, zagazować. On chyba w Niemcach był, że ma takie zdolności i potrafi cię psychicznie wykończyć. O ty świniuku, on ma coś za bardzo podejrzane ataki. Mamy hałoka, który też potrafi gryzienie, wytorbić się z fajeru, podjarać ci chałpa i ekstremalnie pitnąć. Mamy kota, który potrafi słabo atakować, je furasem, gryzie i je numizmatykiem, że go inoczym albo kapuchami robi. I ostatnim Pokemonem jest Gist. Potrafi kluczowy atak Aurora Beam, czyli lodowy, żeby wszystkie smoki pitały. Potrafi puszczać bąble i to nie tylko z pyska. Czemu ja z jego fasola nie nazwał w sumie? Potrafi ci korek z wanny zabrać i przy okazji zalać całą łazienkę. Good evening, Erich! Jaki evening jest ciemno, pierunie. Jest lis. Ten lis to je Eevee. No? Nic godej dalej. Masz dla mnie trochę czasu. Nie. Jak masz ksica, to pójdziemy na walkę. Beda na drodze 32. A tyś kiedyś była kaj indziej. Słuchaj, ja tu mam liga Pokémon, a ty mnie jakimś bulbazaurem ciepiesz. Co ty do mnie fanzolisz? Dobra, zadzwonię później. Nie dzwoń. Jeruna, tato ma wyczucie. To się srogie te Pokécenter i się muzyczka nawet nie zmieniła. A ty co tu robisz, chłopie? Siemano, jest początkującym magikiem. Mam taką specjalną flachę, po której się od razu teleportujesz do chaty. O nie, Józef miał takie imprezy, dziękuję bardzo. Chłopie, to naprawdę działa. Pobierasz to czy nie? A dawaj spróbujemy. To czas na fire. O pieruna, co jest, co to jest, gdzie kajezek jest? Czemu ja leżę zażygony przed chałupą, co to ma być? Dobrze, mam galoty. Portfel, bum, telefon, pisek do swojej byłej, nie, dobra. Czy Jezek coś odwalił? Co ty fanzolisz, ty miałeś iść na liga. A, dobra, okej. Jeruna, Boże mój. Nie, ja już tego hopa, dziękuję, ja już tym hopem się nie bawię. Dobra, ty pierunie, teraz idę ci fanzolić. Hopie, co to była za flacha? A wróciłeś, idziemy na Sablifier. Nie. Dobra, jak coś to czekam na ciebie. Nie mogę z tym hopem, no normalnie nie mogę. Dobra. Trzeba zrobić zakupy. Kupujemy full capa, revive'u mamy 5, ale tak jest domy z 5. Ja balę na pewno kupię, tu na pewno coś chyca. Ale jeszcze max potiony z 5 się przydadzą. Obejrzymy, czy się uda, czy myjcie kciuki. Możecie teraz dać w komentarzach, czy Erik za pierwszym razem do rada, czy jadą za pierwszym razem rada. Co ja fanzola te? Dobra, jedymy. O kurde, co jest? Pieruna zawarli mnie. Ustawcie mnie, bo węglem będę ciepał. A nie, dobra. Co to jest za rudy synek, Co mi Judasza dali na sam przodek? Dobra, trzeba do niego zagadać. Witaj w lidze Pokémon, Erich. Jak jest Will. To Bill? Nie, Will. Ale Will you co? No I will. Ale to dokończ zdanie. Ale my go domy po polsku, nie po angielsku. Dobra, ty jest Will, dobra. Rób co chcesz. Jak zrobisz, to mi potem powiesz. Zaakceptowałeś nasze wyzwanie. Jezek jest pierwszy, dlatego, bo jak widzisz, Jezek został na lodzie. Nie chłopie, ja już dostaję wylewu od tych żartów. Proszę cię, nowej, jedziemy. Will chce walczyć, a już tak myślę, że chce potańcować. Ty porwał Indiańców z Ameryki? Co to jest, chłopie? Co to ma być, Chłopie, ten ptok ma suty na plac, w ogóle co to ma być? Żeś fez nafutrował tego dzięcioła, no po jakie oni ruby, ten hobby już ten ptok już w ogóle nie loto, O pieruna, już teraz dej kamola wie, jak ja się czułem po tej flaszce od tego hopa. I nawet sam się zranił, Józef tak samo miał ostatnio.
A to skubany, tej kamula nie mam. O ty pierunie, czekaj, co go tu może za... Nie, Gis to nas wszystkich powymorduje, nie ma co. No nie no, forfiter, kurde, na ptoki idzie forfiter. Dawaj, zeżrij go, jest szybszy. No nie, pieruna tego to jest miłozar. Dobra, zeżrij go, kończ go. Co to ma być? Jeżeli zabrał jakiegoś Indiańca z palmą, co to ma być, ty? Czemu on mi wystawia te szwaje? Jeruna, jak to capi, te mogę tego Gista dać, on też tak wali. Hałok, spal to pieruisto. Kurde, wy umiecie tylko atak psychiki, o co chodzi? Dobra, nara. O nie, my wiemy co to jest ze śląskiego Pokédexa. Żryj go. Dobrze, że ten pierun nic nie robi. No i ze żarty. Dobra, nie, to Fanzola, kurde, pieruna, coś... Skądś ty wziął te Pokemony, te same egzotyczne. No i użył znowu psychika. Ja nie wiem, wy macie coś na bani, że ino psychiki używacie. No nie, znowu ten ptok, te. Dobra, dawaj, zeżeraj go. Te pierunie, ja nie wierzę. Ktoś wygrał ze mną. Ja widzę, że ten bal to ci lewituje, te. Ja już jak paru magików poznał. Jestem pełen wrażenia twoich umiejętności. Będziesz kiedyś wielkim trenerem. Opie, ja nie chcę być wielkim trenerem. Ja chcę ukrócić pieniądze. Na biznesie od Fatra i chcę go znaleźć, pieruna. Nic, życzę ci powodzenia w dalszych twoich celach. O, żeś mi odparł, fajnie. Takie trzeba wyleczyć pierunie. Kamol będzie mi potrzebny. Pieruna, te to ogród botaniczny w Świerklańcu, te. Co to je? O pieruna, te. Opie, coś ty chłopie do imadła szczęka wsadził? Co? Jak ty wyglądasz, te? Opie, jak ja bym miał taki ryj, to też byś się w lesie schował. Ty się modli, jest drugi, ja? Jeruna na furany. To jest Koga. To Kuga Fort, ja? Nie Koga. Jaki Fort, co ty fanzolisz? Ja nie wiem, Józek miał Opla, ale mi nasrali i już nie mam. Ale obejrzysz siłę mojej szczęki. Zniszczę cię swoją trucizną. Chłopie, ja mam Gista u siebie w kabzi. Józek jest odporny na wszystkie trucizny. Elitarna czwórka Kuga chce walczyć. Te, jakbyś te fur Kuga zamienił parę literek, to byś do tego Forda Kugi się nadał. Ale co ty tak na mnie kukosz, chłopiec? Co to ma być? Weź się uspokój, ty. No i to, żeś mi pająka wywalił? Co to ma być, ty? Chłopie, pająki to się pali, ty. Ten twój pająk zaczął się jarać, patrz. Nie, to żeś mi fez zabrał, te. No nie, brawo. Dobra, on się podjarał, naro. Chyba ostawia tego hałka. O kurde, te co to jest za bala do kręgli, te? To jest chyba ta 14, co bierzesz, ta najcięższa. Czemu ona nosi bryle, albo co to jest? Albo to zbina przeciwpiechotno, te... Dobra, i cyk go nie ma. No i teraz żeś mi narzygał, o ty pierunie, koniec z tobą. No nie, i on się zmniejszył, te. Co ty mi za chałpa wystawiłeś, te? Co to ma być? Jeruna, to je fioletowo luftmysza. Może o nim też będzie kiedyś śląski Pokédex, hehe. Dobra, co teraz my dumie? No takiego szmaterloka to tak nie widział, chociaż nie wiem czy to jest szmaterlok, czy co to ma być te... Skąd wy bierzecie te Pokemony? Dobra, szybko, nie ma i nara, co będę się szmaterlokami przejmował. Jednak żeś wygrał ze mną. To chłopie, ty się dziwisz? Jak ty mi wystawiasz do walki żygi, pająki i szmaterloki, no to chłopie, ja jedną świnią tak się pokonał. Po mnie są jeszcze silniejsze hopy. Jak na razie to Zek jakoś problemu z wami nie miał. Dobra, Fanzola, idę do następnego. No nie, już mam flashbacki z Mysłowic, te. Pieruna, jako tu je hica, znowu te. Tamten ustał na lodzie, a temu w piecu wywaliło, te. Takie domy świnioka pierwszego, bo był dobry. Ty chłopie, nie jest ci tu gorko sam? Ja jezdek mi gorko. Widzisz, że siedza ino w samych galotach. Jezdek jest Bruno. A Bruno to nie imię do Hałoka? Co ty fanzolisz? Widzisz, że Zech jest 4 razy większy. Dobra. Dobra, nowej walczymy, bo Józek jest cały mokry. Rzeczywiście w samych galotach siedzisz, ty. Co ty masz takie srogie szłapy, ty? O pieruna, ja za kiedyś coś takiego zrobił.
ale roz na imprezie, ale potem już mnie tak łeb bolał, te. Czemu to na łebie stoi? Co to mu być, te? Dobra, i nie ma go. O pieruna, to jest ten grzyb. Tamten żygo, ten mi wysrał forfiter. Zalej go. No i go nie ma. O, tego pieruna jak już widział. Forfitor, wystarczy. Pójdź sam. Te, a ty się nazywał świnią. Czemu ty jesteś chypno? O co chodzi, te? Co to ma być? Dobra, naraz z nim. O pierunie, jakie srogi te, ma 4 ręce te. Czemu nie w samych batkach? A bo tam jest fest ciemno i nie widać mu puloka. Jak na pokerhala na klata wyciskasz, to którymi rękoma te? Dobra, jedziemy z nim. Dawaj mu ze łebem i szczewikiem. Tak jest, i nara. O, tego pioruna też jak już widział. No i nie ma. Pierunazek przegrał. Dobry, że się. Pitej stąd, bo się tu zaraz zagrzejesz. Dobra, cisna. O pieruna te, a tu też bez BHP, wszystko te, tu można spaść. Dziołcha, co ty tu robisz te? Teraz domy Gista pierwszego. Siema, co tu robisz? Siemano, Jezek, Karen. Elitarnej czworki. Te dziołcha, ja umiem liczyć, że ty jest sfortotę, ty nie musisz mi tego gadać. Że Erich, uwielbiam ciemne typy. Ja to ciemne typy po ćmoku to se możesz znaleźć, wiesz, Kaj, na bobku. Znała kiedyś profesora Aucha. A teraz już go nie znasz, ja? Nie, bo już jest stary i go wiecznie w chałupie nie ma. Ale czemu ty tupiesz te, dziołcha? Ty może normalnie stać. A nie jest ci zimno w tym klajdzie, bo tu trochę wieje, wiesz, jak tu jest tyle przestrzeni. O pieruna, to jest to oznakowane koło, ja? Dobra, jadymy z tym. Dawaj, Gist, łoczać go. No i leży. No baha, ok. Ciśniesz teraz ty. O pieruna, to jest ten grzyb ze ściany. Ładujemy w niego. Dobra, spalony. Dobra, kotek, ciśniesz teraz. Ja, to jest ten ulany bebok. No, wej kotek, on ci nic nie zrobi. Tu se gwoździa wbił do klaty, co to ma być? Kotek, zeżrij go. Bardzo, bardzo dobrze. Turny ptaszysko, dawaj w niego. I nara. A to jest ten spalony hałok. Dawaj, szkody górnicze. Nie było szans, żeby przetrwał tego. Jak mój szrank się przesuwał 5 cm, to twój hałok się przesunął od zol. Brawo, pokonałeś elitarną czwórkę, ale razy z 5. Co? No hopie, nie umiesz liczyć? Razy z 5. Ten pierun, co żeś go ostatnio spotkał, czekał na ciebie. Dobra, ida. O pieruna, ty, jako to jest srogo hala. To jest co, arena Gliwice? Co to ma być, ty? I czerwony lojfer. Te, ale ja tu nie mam lipsty, żeby iść do kościoła, te. Ja się jeszcze nie żenia, jak jeszcze jest za młody, te. Kukomy. Pierwszy je kotek, jazda. Siemano, czekaj na ciebie. Erich, wiedziałeś, że tu będziesz. Patrz, jako Arenazek se wypucował. To piesek jest mistrzem. Piesek jest Steigerem tej gruby. Tak jest najwyżej. A wiesz czemu? Bo jako jedyny se schody zrobił. Opie, nowej, nie mam czasu. Ten odcinek już za długo trwał. Dobra, obejrzymy, kto będzie mistrzem Ligi Pokémon. O pieruna, jaki ty masz długi mantel, to mi nic nie pokazuj już. O nie, ja znam takich z mantlami. Czemu ty jest taki brązowy, te? Ty się na pomnik już ubierasz? Te, ale ja mam takiego czerwonego, te. Ty mi niebieskiego pokazujesz, te. Z czym do ludzi, te? Owej, numizmatyk. Nie no, potrafi deszcz, no super, te, to ja najwyżej zamknął okna. Jestem jeszcze twój Mozeza. Dawaj, payday, I to nie chodzi o gry. No i nara, brawo kotek. Dobra, teraz smoki na smoki, wiadomo. Idą beboki, Nie no, Gist ciśnie. Oje runa, te, co wy tak futrujecie te Pokemony? Po jakie one są rube, te? Opie, jak ty go wcisnął w ogóle do Pokebola? Opie, taki jeden powinien ci 3 sloty zajmować. Co to ma być? Dobra, dawaj, Aurora Beam.
To nazwa dyskoteka. O ty pierunie. Dobra, słuchajcie, mamy ciężko. Dobra, kamol. No i w niego ciepiemy tym kamolami. Ha! Hopie! Kaś ty był, co to było? Dobra, kamol. Kamol, robimy ich. Co jest znowu, pieruny? Raz, jedziemy. Uśpij go, pierunie. Dobra, jak coś to uleczyłem Gista, bo nas trochę pocisnęli. Znowu smoki, jeruna. Domy rada im. I gitara nie ma tego. Nie uczymy się Misty. O pieruna Charizard. Ja, zmieniamy go, bo trzeba na niego dać forfitra. Na kozaka trzeba dać przy kozaka. Dowej na niego. Zalej go, hopie. Zalej go, jak ja tego ostatnio zalał robaka. No i nie ma go. Brawo, forfiter. Ty kurde, a to co to? To jest wychudzone za to. Co to ma być? Jednego futurujesz, a drugiego głodujesz? Te, co to ma być? O ty pierunie. Trzymaj się, forfiter. Zalej go. Dziękuję bardzo. To koniec. Byś mnie pokonał. Brawo. Jesteś fest silny. Brawo. Dzięki temu możesz iść do swojego fatra. Twój fater też tu kiedyś był. I też był fest silny. Erich, jesteś mistrzem Ligi Pokémon. Teraz się możesz tym asić wszędzie. A jak działchy to obejrzą, to nic nie zrobią. Bo w tym świecie to nie ma żadnego znaczenia. O synku, czekaj, wołam jeszcze tego grzyba. Ach, Erich! Ty pierunie! Wygrał żeś. Wiedziałem, że to zrobisz. Ja, czyś mnie po fatra wysłał, a nie, że wygrał liga. Opie, jak jest Big Brain. Gratuluję. Teraz będziesz mógł do mojej chałupy dojść i do swojego fatra. Słuchaj, gratulacje, Ezek też szczęśliwo, bo część hajsu z wygranej pójdzie do mnie. Kibicowałem ci z całych sił. Brawo, Erich, oby tak dalej. Pamiętaj, jak spotkasz fatra i dojdzie kieszonkowe, to też mi coś wyślij. Ty muter, ci jest fest pazerno, ty. To nie jest pazerno, tylko odpowiedzialno. Sama to cała chałupa pucuje. Nawet popatrz, jak się wysztyglowała na zielono, a w domu była czerwono. Jak tak grzejesz w chałupie, to ja też jest czerwony, widzisz? Nie byskuj mi to! BCS kupiła prawie nowy Clyde w Pepko. Dziś teraz do swojego fatra kusiki i pamiętaj, że zawsze Zek jest z tobą. Ja cię festyją, mamo. I ciebie też tyją. Erich, pójdziemy na wierzch. Pokażę ci kotki na strychu. Erich, pamiętaj, nie dam z ich po ogonie. Słuchaj, tu mam taką srogo bimbrownię, więc czas na fire. Ty chłopie, a ja ledwo się czymia po ostatnim. Dowej nie ma, trzeba to łopić. Obejrzysz, dzięki czemu żeś tutaj doszedł. No chłopie, dzięki girom, które mam, nie? Ale jak go dam osiągnięcia. Chłopie, osiągnięcie to Jezek miał, że Jezek w tej krainie nie ogłupiał. Macie kotka. Pieruński forfiter. Dej kamola / pierogi. Mamy pieruńskiego hałuka. Mamy Gista albo atmosfericia. Niemieckiego świnioka i tego grzyba Ericha. Na wierzchu widzimy, jakie IQ powinien mieć Erich, a jakie mu naprawdę. Według rankingu profesora Ołka jest debilem. Dobra, dzięki wam fest bardzo za ta przygoda.
Oczywiście nie kończymy, bo jeszcze mamy całe kanto do przełożenia. Cieszę się, że jesteście z tą serią, że wam się podoba. Piszcie w komentarzach, że czekacie na to. Mam nadzieję, że wam się dalej będzie podobało. I szczerze, nawet jak się skończy ta seria, to będzie na pewno nowo, ale już wiem, że będę za nią tęsknił. Dajcie szłapa w górę, zasubskrybujcie ten kanał. Jesteśmy na półmetku. Fajnie się przy tym bawia, widzę, że wy też. Możecie napisać, co wam się podobało, co wam się podobało w tej serii. I co? I w następnym odcinku cisnemy do kantu. Dzięki, żeście byli. Trzymajcie się i na razie.